ya mwana Jumatatu mtu aligeredia ile ya Bartimayo tukanyora Bartimayo ile ngome huko amatonaro amaisa takarati tukanyora ngekarako yanda si Yesu bara bako mwaka makumu yato kanyanga solo gimungo abantu bara bako no kutuaka makumu mwana nyitura bana kwaya na batoka tera muya mwana ine bara wanyu kutuaka makumu au ba matera bali ko yuwe drago tera ekiana kanyora nsa nera chabotera yonga banyanda bwo na lisa urare ko banyanda bwo ba kale taki ba arete nado tukanyora ngarasa urakora ngirwa amini Bartimayo akaraje sawa jana murangeli yaje gocha nana na wale watu tena jamii kwa ngere buyibirire jamii kwa obragi no Bartimayo ajanga no bwana mura kwane aitai kwa ngasa ndio ndio tule kanisa tubugatiriti uwidinga ngahingo chumo tangasa amasa ngantame ndio wangu ana kuchaliwe ngomoli na amatamru ndo ngasete ngarabi bagara ngiti tigamutigere kanisa lakini Bartimayo ajanga na mokwana mwana ekinga kwangasa nande elida gaikasi Yesu nanda gaikasi Yesu bibilia wajabanga akara abali ndo kiyo anga yaye naye oja si Yesu abali yanga eyero bakora buchinga gichiyo bibe tago jane yange ekyara Bartimayo madenge yange naye ndidia kuja kuweka ekyara mwana mwana toria haleluya bara kuri litore kitabu cha Barumia ya mimi bunga maongera vitano vitatu. Ngoika. Bwana nare kumo mungio maeta kasoma akarasa kamere ono. Akasome tugusie pia. Nari yoja kuoyera. Ori mwere kasoma. Acha akasoma emungo. Kishina nane nigo chakani kyagara batamanyite batabalite ngangento kono manyanyasai. Nyasai akabatika simurenge ubicinge jucyabo cimbe. Bakora yata mwenere ti ekyagara bataru chino kumanya sankende abaru amoshina na ekyagara bataru batinangento kumanya yasai yasaka batiga asubiranga byabo n'ikinde cyaba chimbe bakole ayata mwenere ti irwa ekyagara tutabale tinga kumanya sangende okumanya sase bikoba etagisa ya kokana ngabansi kitase bikoba ashole kwana omuntu akwera sayiranya sae muranya sama konyire muranya saga ne tutomenye akwera sabuye umuntu kuriyo nsu muranya baranga ki amangana yaka kwanire bora wone kikyare ndiyo batara binaga kora ata kai kware nyasaye kana yakoba ibanango ngae na kibano araso hapo mwenye sinya saa pale teki lakini kale igare ko tabanga nyasaye igara minawo chikoro chabo cyabo nekire bona akabatika nakare kiri batagete nakiya kare tole kitori nakiya kare tole bini lakini kora abantu ichanya tukimogete nokora katanga ndutu achite bini ekare achite nyaguta Bukan usinya buta, bukan ada. Ayah, tu nak video aja kan? Kalau yang buta, ayah tu. Ayah, yang buta ayah. Kalau kita aja. Orang apa tu cuma ketua mana ni tak balik. Orang apa tu nyasa nere narucu. Akabatika, otot tigir. Nak kaya kau tamanya. Kita cari. Dan mau terus kau cari kanisa kamu ya. Agotera pore agotera ngatoke tani motorione okorangeri barabi basi mukanya wana naende kinye nani atenge ko bakebe wotose ngora beta anya nechi wa ngora beta kando ndara tiri naye amangana na mago chamageka waro yasa otutigiri oiwa na nkoyo ataka parakiende gas na batole mwe kwaya lakini kwa na ngora di Nato kuna kataringa na Samaria na Wayahudi baliwa kwa baliwa sana. Ewa nane na tole mwe kwa. Mungu na atigeri yovya katerire ekyagara oyemba heta na komete kio mwaka. Asenge njoba heta ne kio mwaka wano tigera katere se plana. Asairo gotonga ina ngiri yiri ya yazi ya kabata ozi. Na alisa babu
bwati yeye lakini ubwati buya ingibaye kamera betembe usema ngana karense aratara lakini kwa raji kanisa chinto lingana liko kwa transparency and accountability itayo kwa kwa kile gions wete karang kura somi mimi ngoro yana mangana ya magacho ekero bale kurwa bibilia batera ngabakarwa bakaraende musaga soro ngabakani yakolire mwana ende bingana ngalikongo abale kwaewa yani turasara kiamani na secretary bale kwa wimpe mwana ende bale kona kubwata mwati mwanga kibakora ekyagera bale ngene awewe amangana ira na asato mukiya ko arachikwa chimbe chikobona chacha akabuya wara gendere kula genda bali bago ukagati yesu takiasa kuna gocha pole pole yesu takiana gocha gosira kwa se yesu abagabo yabu odukumu ngai ochete kunare elindo swakurwania oswaga teba bana tokarekeria kisidi charo sabunya macha omonto menyo no lichete koros etera gare chia mani akabenturesa akarasa karatani wala mate charo sa ni maro manyete eshisipilare tere aro manyete wana liwe shikabana dia ya tiba chama ndio mara ngoro jikereji nake swali ya mango mungu na ngo samwele to samwele kwa asa kuna kumoja maswali ya mango mungu bado lakini kwa nango sajani sasa mungu nango salinde toa na mwana msukula na hiyo no kumona lakini kapiga ndio ndio moja ndio msingi ndio mango na roho yake ona tamarale mwana kurwa mwanda mwana ndio kwa wana mwacha kutumia lakini kwa somo tano kwa ruti okay wateranga mandala kwa limeli ku transparency and accountability nili ngana yale kwa karatasi nale wana maswali tare wa banki wana kiale kitale kinga kwa manyasa nkende otoburato ki wana na batole dini tole kwa sawa na bantu wana nse na kia kwa roko manoka isato 16 teranga na manyi roko kwa natori mtendi osatori naki ono totihiro taba igwa ni kiagere tari mororo otari mtendi kiagere riratwa ningo tukuru mororo yeto ngango bali banyorete sabati yora matakoro mambi baka chizi ejiga ngango muyerete mondara goto mono enyara amana no tutule por mo wana kia kwa kamenyete batore dini lakini kamenyete mna abantu bense etubuletu kire na salama sana tangu tuivya ebi ko na kama tiganda agano bisikira mwenye bisikia salere ete bisikia hapo ambapo wana nyasaye mko mwenye mwangu ana sana mwana mwe sakia keresa kia kale taruri wapi mwangu kwa tuko wana sakia ngaya ngere yes age salera wana sema kuchisa wana kia atigira kakwa Chelsea para ginobare bai ginobare abaga ginobare kero umuntu nabare tini buya lakini abaga ginambeyemo niba murakora akora ndakora kabisa kandi wakore mamogoro elibose ke biroma yete bitakiye mugoro elibose ke biye potini ayete gaje muheka ile mugoro ina renjera ya makwa gasebye niba murakora ona gakoze mukondo yabato yobane kera kitekeliye kiyani yaani mari Boreche araia ira akara de masangan. Ono ngoro jiwetira, ona ni araba. Ndiyo, kole no kale. Na kioko kwai. Ngangoro kunyare kurwa sege. Ni mawana no moyo. Maya yake mukamu mwaye oro. Ngapo. Mai mwara be kata kala kata. Dia tamanya ko se mukamu oro sunu mo. Kai hule mukamu mwa ko sika melaika. Uwe mtenga njuo jamu. Na ende ngongo kwana mangana ya nako solo to ngira kina. Igo go konya. Onye ngwate ba Timothy numuya. Boy nete baba. Boy njira ko ngara to kora. Baba. Na ende pujo mo yete. Kara ntia bada ngana abate mudu. Mo mara ko yigo tore mudu. Yani igo na ko konya.
Ande ndo to gina kina. Nade kanganga. Umuntu matana yoko gamba. Umuntu yasiyete kinyuruko kale. Atusinyete no ayo. Yani bakere. Wewe kuna nare nchaja kuzinyeru. Wewe atabaye. Yani ole angoko. Omuire na imeye pili. Nade yatoko mori porangeri. Wankore porangu. Ikonaye agaragane bakanga ruko nayo kwanga ruko kana. Ayana de yogatagete. Gara so. Kekera kujaso katamora ngiri kujitoko nyara mangana karo. Mangana karo na makomu. Bara manano tubura tukio. Ewa. Libero. Kamu monta ko yeri de tukio monto. Ni bakaka ngaki aiche iwaka tema na nje na ngana twali. Orengera libakogeita. Yani ka alira ng'ombe yo monto iga otena ng'ombe ra tikaliengia. Nengia. Na to irorere ke. Digo no. Opa. Otra isigo. Ano maene oye mariba na kuitenga no. Oma eteribero. Indingie ndamuamu. Ndamuamu nege tokuligeria. Wana gochandika. Lakini watana ki komeko na gocha. Na ndio twale. Lakini libero. Niyo kwa matara ndana kwa wege tekio. Anya no moro kwa ile shukuru. Niyo kwa maingo chega ndoke mo entrimo. Elina mañana tigarege tibero. Libero. Matara. Yasa. Jabanya nanga ni kwa ya kwa tara kichi. Kanene jikwa ya barua ile bosa. Ya kana bana. Iwe waiti. Imane yo waiti. Iwatori tigere ta baroni. Mara biwa waita. Intu ndio ndio tinya karaga ke to monto ayama kiwe. O mona ya ngoi arati. Anda te fusi kai. Ndio sangane. Tigere yichiene. Anyana ya bagara tingenda yoro tigante nene. Aide rume ye tini no ale. Nada ka to tara. O sama ya. Maya ganade. Ayo kira. Oiti ogeje tu monto. Ibiyo ka bangu monto gaje ku monto ne oyiwa kyari. Naene ku biyo ka ngari bakali ko gaje monto Deuteronomy. Okoye na 10 uru 17. Ni basa ko gaje monto ase ngaya o. Ibuyo materie. Ora wama gaje ku yata mo yere kara ko kuona kune byanda bikonto. Ade me yetimu no. Ano kaze. Mo yere ngoji komoreza na rumi na yale hoya rubana. Aya to mati so goji. Ko moiti, esa o to tigiro to koro moiti. Oye jane pagana. Oye to me yetimu. Oye ne kara kala aquí, esa kansi ka witu me kera hivi. Elinde to kwana pagana. Como to tigiro ko so mo. Kali kenda ko so mo. Igati gari gere linse, abande bakagana gari pisi, elinde to kwana ni to ganda, etagero manyina mo bonisa na ko teki. Unaona tarehe moja ngora acha tole kanisa. Urumani wata abakere sito wa kwa maisha setiri wa kwa kiwa kikoru za moja sana tayari kaanete hata haratunga anga yetunja kwa mwaka saa sita moja yako mwaka saa sita ni sabato ya tena kurwa magara ekazentukiete yani nataka baba ko soma maiko ba yako soma Leviticus abara 23:32 kamanya kwa sabato ya chako moja takaliwa kiwa wako kabisa etiagara mwakuja kwa chuma wewe kio sabato ikala wana kwa maranja kunyara ni gara hii etiagara na takaliwa maisara mne insanga bili tukulia chako na kwa ndo ko soma maiko kama hizi yarao kwa maana tulishinga ki kwa na magana morare akitoda yale ajira kwa na kwa mente yale ajira kwa soma mwana wako nalo maana kwa matanga yale ajira kwa soma ane ya masoma na yako masoma ilikuwa kwa na
Iwa kwana baragiro sindara rubiyese. Maje mbara batigale. Bako na kutabatabanga na ingochi. Wao liwaja ngajenge ya ajire ya masomba. Wala konya erine ya masomba. Na ene na oro konya. Kimwaka ya kimwaka ya oja wala kora mwana kuwate. Imbolo wala kora. Kuwate ngajenge ya ajire ya masomba. Watu wangeire kumana. Onye nomo ngiro kumani mukamu mura. Izako matabia mangana kare sobo. Oye kakana wana nere noa kimera. Oga tabia oje. Oga nyoko kare te BCD. Ay nyoko na kare te kembi. Koso nyoko erega menye ramu kote kuni. Ramu yoka menye tega no. Hane ramu epambu na kare te kembi. Tuato ayana. Nonye ni fiyete nyuro. Oko oyo mandonga aranabu aba anakuaya. Wasi are menyeri. Hane erina enu mwana kuaya kare te kembi. Kwa menya kumua teneri kwa jana tigire kwa yezi. Ukiyoko tigera. Oro maneno tutigire tuo manea. Molisi kuo mana buaki ya. Ora le ijuma. Oro ikesa wato. Ere buata matangazo. Wewe jamaa wewe yesaye mkwaniga. Mkwaniga sembeo. Mungu anala mkwani. Amukwani akona. Ano maya kogaro kojiro nasoma obana. Niye iwenka. Mungu nane nyiunga. Yesare kona ko. Nyiunga boli. Kwa. Yari na beka ya kata kwa. Mungu ngere sobuja. Mungu ya akue pass olta ile. Kama kumna na mungu na kukai. Aya, ngate ngara ba majogo. Ndikwa ruwa. Ya ni ndwarete. Bosone na lengi ya gitari. Mana na majogo era. Ndikala ngeira. Etiagera ngana asari kunyuga nyugwa. Akai monye ruwa kia. Kada wanga mali matoimo. Kwa na wewe kune jarani singa. Uchanataka mpaka furaha kumwatera yake. Okwana lioka kibu ndujuka takapora. Hadi kuna nichindare. Aliye sako chikokira emitarabi yako ya ndokala kwa kiete. Nojana karaje nipo kwa kwa lezi. Aro ucheti. Ani abati mbaya na rokorani. Ani ntia korani ngoro ngaje. Ana kadara ngoro namba 288. Majani bwata kya toro serienjera. Na chakara kwa ndulia. Na yuwa jani mwachete. La mama mwerina ki. Obu anjani imana wakati. Abakora mereliansi. Bada waji. Iwa. Obu mainerelia. Chisi iminji acha. Haru. Wakio. Saka pano kwa kumana. Satano ngoro satano na rufu. Satano. Omoto ikali satano. Haro kwa yoreni. Tonoji. Jombo ngoro. Ayama yote na ini. Ngajendere ile setrasiswa. Rene tonoji ya pinango ngoro. Ano hiyo kiri yake. Ano kiri. Aya. Yani kumliwa kiota anagoita. Obe ngamba tabia kene. Iwana nyorwa. Iwana jina nyora magani. Lakini kalana tiata. Tonoji. Ala ngina tola para. Mwana mtume bya sura na nyanya bya subite. Mwana chako ochaka na roje na nyanya na kuchiroje. Leke mtuma bikendo. Taiga. Nya ochobe ka maji makaye gale tiata kunyara kuweka ichi. Oyotiri wochaka. Omwaka liyaka bitingu mwana ndo chagenda. Mwana ngya. Tumaji ko. Bagina na torta saate yombo. Asata bisi. Adama jeke mwako mtoka kimani. Nigere kyane kibi. Mwaka tuku mwenge ngoro. Mwako mwenye ngoro kujia. Ani meyo tinu na wabale. Basi neno kwa kuleta kwa kacha. Ilikuwa kachire. Waro mwako ikaji sanga sege fisi. Ana hama tangerete. Yote ngakara kena. Mwali ko kubora chinu wanja atoko koroni. Angina meyo tini. Na atore okoroni masaka 20%. Eko bakero. Kaene dia baka koroni ku 20%. Yake ate nemetekerege ntonka. Yani ngare arokomori omaba ko kabi korwo. Arokomori omaya yani gendo keni no sakege sire. Arokomori baka. No takege siri kyo ko oromwe. Arokomori baka. Asikono muno ko ruri baka. Asosia metana ko. Kaene diga ko ten. Agarora. Yani montonanya ko kupora taiwo. Yako na karanga india mangana ya kwa era. Nenje ntako ya mochi. Mongona na kwa ngoma yete.
Ntumuno mulaka kule ya renga. Ntumuno mulaka kule ya nalikora agana chimiti. Lokiana kanya kabele te kazi miyense. Yabuno koleke kazi. Na kumatiga ruwale kege ndomu ya. Oro ni ku 20%. Na 20% tali muti yenyimogima. Chiwiki were ebaita. Chiwiki were ebaita. Ese ni wesiri chiwinyenyenye ya chiwiki were. Iwasiri nyeri munane omotiye. Ogo chitwale metiye nyeteto elwisiri na ine. Iweza kwa ekirenga 16. Akakora muswali adanga muchinga kierevuka kwa everyone. Na torari ngano obage chani. Na era sakarabuna toka chani. Nani mwanda tanga akiwa yara asigari yara nasa dieres. Kwanza tinko mkwani. Na ane msomu kwanja. Yoko matari ngana kwa bila tinkuwe. Na ane wachinganja. Jana wanda atingo. Wako yana kusina sana ndwari nga bange. Wayaga jeto kwa bani umri ya mwere. Ewa itaba kuchimba. Ekiara tare ngebuwe kore kuigwa. Kwa hivyo nyare kana kusina ewa mraie kanisa. Kusina ewa mraie kwaya. Mwana materia. Ngomba lebe jane yere. Asa ngenjomba ga chata. Rako nya kurueri yoyi. Njenga tera mune sese kuru. Mate sese kuru mati kuna wo ya kwa mkia mangamu lewo. Iyo watika kwaya aja. Ya bura mana ki. Usuki nye kwane ekuru. Ya karo mondaga ya toyo. Nijia kuna kurueri yoyi. Ila mare ndete. Ogo chata gatera. Ya murojo nenda kuna komu mama maja omoru lakini yelita kwa nini ekiagera ya hotelia no miso ayane akiri mutiba ya ngani ngiye kuna kujande kira ekiari ndo korange konya ewa ngosina sama tanga ngosina kenyoro tuarenge oyoge keto kujukwana ngaki manana tigato konya tukatera nemere mere tayari anuka apese baba ki hono la kireda bugaika ane no muntu kuye tini yabo oje kadanga baba banyatini yaba moraita oje liwa kwa makema tumaka nyala para ageka na neji uruje sura na ni omoga eta ini ngati unatuma para atuma ayo mo ndo yo sema to ko natuma para naye kwa tuwe ngulile kalike hama ya ole ni nawa kama hata lakini je kwa ramu ya to kale de lilio matenyo zungu mungu ngoto na otore pepe na katembea baada ya ngatori yale kinsa kana kinyo nuko kuliera darama ni ati ningia bila tunyanje twaje nyasaye lakini ndikuwa ngaini tukanje ni tukata kaini bamura baromo jibane bakaba murambane mwana na araye mwana obaruba ni once yaga ngetayo amabwanje ngabana lakini akaraleka akowa isapaba tamusauma asiya ikiri ama tukana henge kanile yenda nete kidi gango sisini mungu wishi sensi sana mo agenda mwarengo hotel ya kama ora iraye bintu bya tweke yoka aliyo kiinta omwana mwenga njoma yete bintu atimanya esa una bada mwana aina magana magaba ngirango atu akiri aina magana magana ana magana njako yenda yenda tere kama ngane ho yenda yeta ngana ngana ro ngai o mayanga sa bondara kunune mekon Ekakie bana anjala balance toka nikaanza kutoka akile tu nitaro tu vile yani kuna mambo yetu yengine maburu ngeze kijana wangu era mmoja kokora kama anya sawa kwa mkono na eno anya sawa kwa mambo yake aliyobia ole mwanje tu mungu wake ari mapiro talizini kama Jesus kwanza abagengani yariko yabapara ngormo yase chikwaye akomondo ika ekwaye amarasia oroma yakoye no saga tabire ne ngoma yete ekwaye tubuno nyorocheka obo bisigite mbara njoma yete nabo gundua ngangomera kwa yeti ko yakora aba jito ngira kile lakini nabo gundua yena nje makina atigera ndaye kwa gundua ne jinyu
nura aje kumanyangara nura aje kumbwatesi abantu bayangana batigembe Nyasaye nengwe kwa ya mayateranga kwa ebichitaranda oje komwe rwase kwa koreteji oro mondo na aro makungu risite ko makungu magima orengere kinga o makungu ne tiako kwara na tiako ngwe oruwe otiye kwa orengaka nilikuwa itireka ojirika nyore kwa muwe bisata magana amani ojirika nyore kwa bona kuegerere make agoetera wakanyika lakini kwa ikaka amare kene ko rure hati moya bona ika ekiagara setani awo tagara wasa kalori bitu msinga na bomo ko rumuna yakora lakini agarora weko wadana je ara na bayata yetembo kwane ri wane elimo yasengejo yantige ekiagara watika ko sokienda muamu abagenkani umondako yankoro ne nganje na ihuro mori edini ekare asena ihuro mo kare mo betu yengi obagenka omosiria abaitani ada ngajitongira kina na bana kundirete ngata bana ngajira bate ora agara ngane riya sabire yaba ngaya njara magandara tinyara ane ko jwana ki ngagurena magana ali rikwara bate ne ko riwo maya bajaka ni ngongo kwa sani ara ko ba njara ane ni mara dara ikone ngoro kwa sa ko lakini riya kwa dara ma ekengo bate na kikero una nyasare mayo lakini arone risoriane hana lakini ibura betujo jiweke kina mainda ora na riwa dara ya baba je ona guet jana guet aya mo gaje te Nyasaye yana babo urabona yare ko banga omoye mupi abasa ati yare ko banga ya mongo chari nga acha kata saya angana bato ngana ini anga kitu bato ngana anga ngore kurdaga te muso kiara tumo anje te Nyasaye one singa yuko mo anje te Nyasaye intubu atitakika iwa tumu ngana ngana ara diga kwanu ara kuiwe iwe nakumbuje kanisa ya ngara yoka yoka gato muraki na bamo nganaiga ara diga dara na bamo nganaiga aya ande ba na ke nyeji ara na magenje ara na etago esa bataro kanyara na mnaji sa chikore teji ana bo di ngono ko jaya ni ga ko ara nera ka tenena ala kwana Wonga ne araga tinina ala kwana bana takera kwa yakia kwa tu kana yele sichine sikia omondo na kondo kwa ka comment osina sikwale ngeke mbeku kuwera omondo na kondo kwa ka comment ya kondo kwa ka comment omondo choru tabangete omondo dena ki yana ala kwana kwa nini nonyo kwa ngakatania okwana ano akananyulo oyera bana sinyo kondo kwa Amo hali kwaje kuko kumenga na yeye kwa nanji pale mfano katoka katazaka. Na yeye ila no to kore no ko sa ko mabisi gulu eni ni ngakanye sala ba mutigere ni inga na ro ko ta ko saba. Esa ni na le ko kora ngana ene bana manyo chae ko ngana ene akaruchi sa micha le na. Ogo chaya. Na kuku agerete aba samarina ba yauti. Batare ko sanga na kukolerate batari ko sanga ogo chaya omonga ko yele aya mosa aya nani tinde kiusiana naye na kile ko ara makoliara na nyokoliara na nyinabia yone atari ko sabero yesi ekera na mate mwero romo nyakonda iki kaako msia konda kaaje kuongera mwe ona yako sabana bali bakunyara loka tago sabamunyo tago sabakabiriti na wako nyara jage tiruwe aga na kulia vitu kabiriti na mama kale saru vitu kabiriti nderego izari tiga ekiagala ko kuja kugaterera nya oro motako ko mchanda ya nje tigambi ko choko mosaba ebinda tabu mosaba eterera jaje ko mosaba romo kungu kwa nyara kanine isa nemo ya tari ko jawo sala ya ra tuma o ko sala ni nabia ro ka ko tumo na na ka monyo ko bako kayo no kare ko na no ke jabe moino na ba ta monyo na ndeke no ko bako akana ko sabu ke jabe ni nabia ka ro ko chaya Loro tu ani sabari kabisa tu tu ane kerero
omuntu mwenye kutumo omuntu mwawa omotiza niyo ngatabati anga kichekero yani tayanga omopimira nyoni nemoyo tabati kerera sara achekwemira wano bali bakyayire nabanalewo batabinga ekaraga kalanga muna petero muna gatebe kiyangeyo yebe kiyankale ngwasebye kalya Yesu naye kero kyayire nga gatebe kiyangeyo ayemanyamire mpeki yankera asora asebye kalya Yesu obo kyaya kora kuno akore naye ngo jagite kare naye ngeza kugikyayire nakinya sayo koraki bora Daudi ngeza kugia kyayire lakini nga Yesu aruko ngibona yayo sigete ile kongora yako koroka sana tarare ni kyale yako sigete niyo tanga no nyono mosaji anene yegete yale koragera kama oragire nete ngibona yayo cyane wadabuki omonta nina ajakanya omonta nina ekara ngasa mosesemi ekara taratuara omuja ekara atuari ekakone omonte karara amarau omuya omwarara akoiruango nomotema akogenda rajakire koneta egekone yani abarona giteyona agende yani atagere ni bagayo kogenda bagokagani mbata nayo magana yale Deuteronomy ni kuyemera oyo gasoma Deuteronomy 32 verse 15 omonta enene tumo jimobo ako chikweli elio jimobo jokana yandi ora ngono tayo como etanya oyaza omone nere kujakatana pero jako kujakatana orene sumimi akanura akaenena akanura na konekta akahirigenta Eri akanga nyansaye, eri omotongete. Iwan mwingete monda kwenena. Ekera asese niwe, ekera kiakiri kutwara. Omoene unu, oji kumokwane la tende, asokye nisa mune liya maria ngare. Okoriya liyo kaiza, wasensi tenja, wati haraisi. Niyo mwini onyu unumere inigo angosiri. Ari kukwana, nakikose ari kujakoba, nakikose nari kujakotoka. Ayenene tumo jimobo na matukabira atatu erigala ngatalia matukabira atatu oyise harwarete nikala omene numuntu yenge wanaye gobenena manyanga kini labo sa urumba aremo ayenene lakini omali kene ndikiye tunakera tako ili ndone jimobo mwenye sai kuchikwane kulitayari Yono dama arua kunyara inde bata kogenda kero na no monatu we kunyara je kora ngasi yo ba kogenda wakon ingani le kweto nirajo ingani na saba ngina ndio saba ka kana bake lakini yo ngina no kala ngina batu asomili abana ala haka baito ba are kunywa iyo ko na dana yani Agora montar um pano, vamos fazer como incha, nina asibete loki, mosaje na abuate, oshikolije mbere mosaje azeyare mutu, era yabora, ekare mosaje no akalete. Mosaje na abuate, lakini nasiwara kibienda, nasomia rana, wana mekumu na kiaka arande kinde. Njoma nyete, yanta akuwa na kenda akarate ya baike. Ora nari kukunyirira. Egeruko na kotelanga njoma nyete, manyangi mermoyonzi kwa kariye, yachire papa yele somba. Sekia, egerako ya resa ba akire kwa morora, tari kuinire uwe mananande. Tari kotelanga mananande tire buwarego. Yako kia bandu kuna agendere hile. Yanayo wakara ike yachire. Aka barakuwe sila kongo kia. Ekera abana basomi niba leto uruchumutwa bakariyata manyete nane visi ngaiye nga akanyere bakariyata madena kara mukyo mwana ariko litera yoko wakora kyo monto chinyoma madena ngo mutasi aswero na ngende ando uragendere yiwe ora abo igabo ikanyoma ya wataru ngorojo no mwari mwe ebe sekondari iba gire kyo tukuru maseno
Omongolinya karoko na maseno ngayowa eta hata manyo. Oja ala abatabi wewe ile kwete kukuru mo university. Omongona mo university kuru wewe direction ikiere. Yenye store. Sasa kaka ili tu habari kanyenya hapa. Kwa hiyo dela hapa kutoka nje kanya tu mbona hiyo na bakari kama kilenga hiyo na ile haka kuita ni marembe na ile naanza nipigwe hiyo sempe huete yani kaida kali kuwe nyara ikakuita mu marembe wala wakataka kumlaje wakati asaba ndo bali ikire mbeni marembe asaba ndo bali ikire ngai bwana hiyo ndio watu wali nabo lakini kwa wewe rama haka kuita mu na wao kumina lakini akatwale kukapata tumia kanyama nani nyenge kama ndio Omo adago tiyashero ngena koratia renga abantu munagendere yigo nega Omo arenge yakwe tubaje munaragende tore yuko ngaga tarama mondo era undiara ngasimika namba 14 ya korabuja ono lero na arama tingansi meketa tichi 19 nimbele bose era ne kore metruchi ada wakora nganeje kore mu yakiato chimule bimu amate ngori ngata tichi 19 esa karane ri ya bugate Era kama yote, lakini hivi tunako na redoni. Tatu chini 19. Dilai kama gari kero, ala ni la wana ni sala misi, niko na kunga kwa kuponji. La. Dilai kile kero hii, ndio ndio kwa tena ki. Mwana kwa ramata, ndio na pia tu ndio kaanzira. Omo Asa kimu wewe wae, ndekaanze. Omo nyumba niliyo kwa ng'ongo. Omo yeye naikuwa baraka kwa ara gari bakale zai. Ila kama sabo kirowe atemu bana. Aba taro. Ngasi ngijari kasaba gani ngatuka bendo. Ani ile karole sinara. Ani meye pin. Ano to kumati. Yakagera manoro jugotumwe ekagenda abanjana ndekagenda baro chikodo ngara takagenda nayo ara kia yana ara kiriako naende ana kama toma naende tumbato bora ara takagenda asiare menye ara deko odi kabete yo ajina bagani ba keto abaganda ikibako baba ngababu niye ekagenda netumbato ajeko ara ko raga muro achi Mukuru mkabiri muro Wake hali wako ni raisi wema tu Ayanu Kwa mungu Yani wana maratina wana baya Mumba nare ngene kwa nungu tuza Apa wana lima Kwa hivyo mako watanga Mokatika Na wali na wana akamete hiyo Oka teru kuwa teru Eke wana kendrete kuna kwa anu Kina Nakanyore nyakanga kendogi Gama machi Wana na mwere nyakanga Na mwere kini na wakana teji Wale, ana tukumeti. Aga raisi mabo. Ako ngoro montenyo doka kiaba. Matengera kwendera mukama murore, omo ngeranga makungora matayari. Omo kungora marani. Niba samba marani. Origina ko samba tu. Omo ngera bakosali bwa. Ana katoka tera. Bana yesa senyuma. Nana nero mani. Nana manya kusuma ya kule kabisa kwa watu anana wako bongo lakini hawasi uchochezi kama tukao mleta kale vitu. Ndio. Abana lero kumwe bali kuna vitu. Obongo mwana wote. Kaije kwa nyora. Mungu kaije ndali ana nyora, mureni na nyora te. Wai ni ndio mna kile tu. Kale ndio kile korona. Waji kwenye hili ki na mra wewe kuroga ya kumbinga ya jiete. Wani nipe mungu yata motomo. Yani mungu yata ichira amanyoro karanzi te kuroga mkenga na mungu yata mkaranonya naye kabisa. Ai nipe mungu yata kumbanga naye wala tuyani. Njoo ya kachoda ambu. Sasa hiyo mungu ambu. Wani nipe tunanyene sukuru. Nijenze ya terama. Ebi asara hiyo miranye Wapili siekile. Wana wakae ni akasilimu. Omwalimu wako kimwapana kama hiyo niweka hiyo. Omwalimu manyanga. Ngoro kwa mwepo. Hivi kwa ngati. Wana na wakale sukuru kati mwote. Wewe mwalimu ndio kamili na kipi. Hesabu wewe kubwa hapa.
Ekenga tugwaka. Ekyagera kayenete. Agatigedeke yinga. Ako nakasenda abana bandi. Nantu kerasi kende toya arwaini. Kaka dakara kuna arwaini. Ana kubasenda. Kaisa kotiga alaka wa 39. Wana wakari. Wana nakasenda. Akaivi. Yani kimeni nchi kotiga rwanda bandi waje kuliwa. Gako ngakora. Kama yarene je musitare kwa msingima za msingima. Kama ni sukari. Gako na sukari. Kama yakajama njema na kila na sukari. Gako Gekekea wewe asaya eliyo nyingine nga. Ndakaro mwangi ni unajuka basanu yeye kwa hata mia mangango. Bado kama kwenye watu sukari na pale peki. Ele sababu ni nataka wewe rais. Yaani unaona kazi ha. Ilutu mimi system. Yaani kile sasa kikangu mchikoni. Nani kama ni kwamba kimo mpa. Wao iko raja akima matranga tena. Akima matranga tena. Ndiga yanga tena. Ni wana ile nazi kulia kwa nyingi. Watu wanunua basi, wako kwa matakataka kai nini? Hawa jamaa nje kwa kazi kunyara, asante mama wote nyako kwa. Ajatali kwa nanga nje sitata. Mama ta musio. Aro maana ta kwa musio. Mungu ni naro mwenye toka waro mwana wenyewe. Mungu ni naro kwa ndoga asiburu mwindi. Mato mwindi yetu mungu ndege ndatara leta no mtu ndiye. Mtu ndiye. Wana wewe mbele yangu baini. Aya tajame Oke mtu jinsi ana, ana tajinga jiriko matari, ana tamache, na jineni, ana netinga, ana tomana kwa mwanajaya mwanzo, yani ako bangela simu mtu akotera. Niwanga, omonto yako bangela, era mermo yana kwa leto. Mata nyo kotakete mermo kwa rubiya. Aya matari nganta ke tokare kibazisa to joka. Kita ngekenda ngero, onu yakari ya akasa. Wewe tadi marangolo nantu kujikosa. Lakini kwa kucheza marangolo ngo. Ane mangi akanda kukosa. Ya kora bwango, ekyagero manyine ngari bagandura abakirara. Bazi muwangera banora. Aona ere kora ya mwai. Aho kora ine agata tole ya kora. Ekyagero to muroberete. Mwana ere kitaka kachiaje. Ane monte viene n'ubikana byache by'abana bandi bire na gote. Oako mwana nenga tia. Omo ni yakarinyeri. Karatuka bachiwapu, rata lero munguno bale watiri, na amakire sike. Na ele yaki. Nje kara malika kabanga abana bari mere barani. Abayi bari. Haniri ngani ndikanda mitsabana. Kare kare nje mwali, oyini na naisameka. Oyo chukanyara isamake para. Ya karabu mkwani ngambiye, tondo chinga mbiyani. Rana kwa kwa perima oyananko. Oyanani, wewe mkwani, mwani wakili, anti mbiyere. Wao mwana, wewe mwenyewe, lakini wewe bwana wakili. Waliyo mwana ya kujoro. Kana anaka kumeti, haya tu kumeti. Anaba, okwege kwa anaba. Ase amesikana sera zayadi. Ajana tare kuelewa mbare ko manyango ngoro wese mbare ko manyanga abana bayisamaka wemeli abana karabo kina tako na kolege libi tuna myoto tako na kolege ngina nyara na mara winga na yete nyanga ngateri na oringa pamake tako na kolege ngoro bara ngoro abo mina ko jabantu makera ko manyango ngo na ko jabantu nango mori ko ikono ona tena babu Morocho ndaba mwana kwaya ulio bara. Nimba maji mna ngoko. Takalia mweka mwenye. Unaona ndaba mwana kwaya. Mtawe mwenye kinyo ulio bara. Na tunaona kama mwenye mtu mtaka kwa biashara kono. Ingana ndio mali sana. Baka kunyara kurebe nini ndio bako wewe. Aya kwa wewe. Kwa sababu yako Ibara lagi bukan. Tapi mengena kalau mengena berat. Meraga kalau mengena mengena. Wah, apa temannya tega? Udah tadi mengena. Dan ini orang kaya sama yang lagi PCD. Orang aja jadi kina kaya. Ada dia sini apa dan wakilan. Orang apa orang lagi orang sakit cinta. Orang apa yang berada kebanyakan mengena nama itu ngapain apa mengena? Ayah ibu dia ada kaya rasa kamu kemana dia? Enggak. Muriya ni ngwa ngwa ta ngwa ngwa muriya ya ngwa ta ni ngara ya ko ke se muriya aga ta
Ini saya ini ngamangan hukum dia dapat ya tuh. Dia mah kalau pun apa tegar pakai kan. Ini rasanya mengenai. Bukan nengat. Apa lain? Waktu mana lagi? Yang sama. Bunga bunga. Anak apa lagi? Bunga bunga. Main. Apa bunga bunga aja? Dia. Jadi itu kata mana? Atau korang mana? Dua ribu saya itu kan. Dua kuningan lagi. Sini yang kamu lagi nama apa korek? Itu korang mana? Ada tak korek? Atau korang mana? Dua kuning dua lagi aja. Larabua mbamanye ari mbamanye larabua mbamanye ekira kyanya sai kyamurongo unatura njomanye dinga nyasaya gara na jekiro monto karengana no gokora kwai aina abatumanye riki ekira to gokora nangana sukwa ga sobi ngo tukwani nete namba kweli iyo gaban Tanzania kubabara gakora mbabagwenjerana n'abako yakora nakiyekora tokora tubosani n'abantu batamumanya Nyasaye nakiyekora tokora tubosani bakakora igihembo cy'umwaka n'abantu batamumanya Nyasaye ego katika kijigo sakora naye noore kabagatera atuyetu naye batera gakodu akiyangu babagatera kijigo sakora babera kana bataka naye noore batera inchara kile kiasa kiyeto itato ngayijuna Nane jebili, nane naotera, ninkova, netiamanene. Nchoko kami manera kore, ekiagera, bibilia katabanga abanya sai, bari bangiri na Nyasaye, bari ko babasani banya. Kono otumya tu yosani, mosani mura tarenterere, yani era basaba ngongo samurare, akakabanga zameren na kene si kera kanye kore abana nyamonto. Kweli marani, lakini asinga kwenye mawara. Kono ngomo ngani irate manyaba sani yako koraki. Akutara na buo, abasani bango soma mariko. Kali abasani bako na kojanjore kenyoko ya kare. Yarari ga bamutabo. Nane bako ina ni atini, nane kuwa wateranga, ikutuansi, nabanya saya tokane tegu. Iwana rika nyuko na kojanjore na bao. Mwana abasani, biama na soko ntegere.